To pini nanglitum pherangke aphan kepha nangkok alamthe abangke lasonsi nangdokoklo, atheke non recently, non dambomlo tamane, B Farm keron alam. Halaso ahut CM pen nelitum totprong pen kachingvai ahut alangli pulo, non abangke bang kadokave lakh kethom ke Karbi Anglong aphan ke patta piji pulo, miyadi patta. Sitame non aphi karjuthulang abangke miyadi patta, lakh thom adim ke lakh isi pusi arjulong chotlo. Laso angbong pensi Duarbagori apart ke 15,000 pusi karjulo. 15,000 angbong pen dak ilitum along arong along mangali abangke kadokave arong tin si belek belek lo, nelitum arong nangali an abangke pak thomkep ra pho, mane dong pak phlikep, pak phokep lasonsi lelo. Si laso sitame non abangke isi abangke kasiksak lahenlo. Je rong asar atum matha nangkoklo. Nelitum matha nangkok alamthe abangke. Atheke political system ansi kevang. Pulotangte isi a-PS, non PS hoisi latum cheron pulote lake political system pusi pu nangkokpo. Si laso isi a-PS along ke isi bata akhei le do kali, kaprek kaprek akhei ta do. Lalo pulotangte la abangke bang akaprek akhei nangdo atum ta patta nanglongdunji avarsai abangke dokoklo. Lalo pulotangte ilitum rong asar atum abangke methang alongli phelang kacheraikomji aphan akasiksak dokokji. Laso apotsi nelitum non kadokave Karbi Anglong eplang rong asar atum aphan punon mate kadokave mekar sarlar atum aphan tame kachiningri mate kepachinidun alamthe ke lalo je ning oi nangne majok sitame laso alam apot abangke. Athe inut arong asar along jongsi NOC che-en damde pulotangte, NOC ave pulotangte laso alongle apatta abangke longledet ta thek, ba papi longledet ta thek nelitum. Atheke lak neli rong arlo abangke mane amonit si NOC nangpidunji pu abangke lama chokche doji, lasi amethang methang arong pacheklemremji aphan lasi nelitum kabor-i. Lasi kadokave ta labangso alam abang ardi pihur pulote mesenji pusi nelitum mathalo, lasi nelitum chepenglo. Ako nelitum chepengtanglo je nelitum abangke festival det le damnang pusi chepenglo rong asar atum ke. Kalang ta kalanglo, no political atum keklem itum festival detlo. Ta festival aphrang neli karju ahut abangke alangtum majok ta chinine pusi se. EM chamber arlo mata neli damsi EM sir atum mena chingkilo. Halaso VDC chairman sir Koi Rongphar akehai ta dolo. Ta atum ta chinine pusi pulang. Si laso alam abangke menmen vang pen rong asar aphan nangparjuji pin pen pu abangke alangtum ta keklem chokche chotlo, mangte rat atum aphan ke nangnelo, rong asar atum aphan nangnelo pu tong alangtum matha thurong ne pini lam abangke matha meme alam lahe. Te la non jitu CEM mate council pen Chief Executive Member akehai Doctor Tuliram Ronghang ahin pen kaningje ke lake just Karbi atum chot lapen inglong akhei aphan chotsi labangso alongle patta kejoi pen keronji pu tong kemang ma mate Karbi Anglong arat pulote dak kaprek kaprek mo pen nanglitum puson akhei do-oji. Lasi halatum aphan ta pangrum pondetlo selo. Lasi labangke political amonit apot labangke politically pulo le pulote bang akhei aphan ta pangrum pon tahai alangli. Ilitum asar Tuliram Ronghang le ningje pusitame pangrum pondet tahai. Sitame nelitum totphrong nelitum rong asar angno si rong asar atum si kachingvailo pute lake Karbi akhei aphansi min damlo pusi neli matha le. Non kalidet pulote lake chininedetlo. Tebon sitame nelitum rong asar atum pen tot aphrong si labangso alam chingvailo apot hadak si alangli ta nangningjedunlo apotsi lake Karbi akhei aphansi nelitum ke chinidam chotlo. Ante non ako nanglitum aphan isi alam dolo, athe rong asar atum aphan ID card nangji pu lahai alam ta keklang do, ID card nanglitum longlo ma lapen lakoso truly si klembom non? ID card pu nelitum chini ke lelo, nelitum aphan appointment letter nangpilo. 2022 May chiklo, 2nd May. Taralangso along si nelitum aphan nangron labangso item, pilo ke appointment letter. Hadak kadokave bang sirkep, servan kep po pole. bang sirkep ansi alangtum pilo laso alo. Halaso along ketok ID number hala aphansi nelitum chinine. Si non sorkari gaonbura atum along ba along keklem pu nelitum arjulong. Bonta labang ke nelitum chinine, te nelitum CM pen, CM sir pen nelitum chingkilong abang ke. Helo ID card ta nelitum aphan nangbonai pini pu abang te nelitum pu. Laso ID card kebonai abang ke sorkari gaonbura aphansi alangtum daito chipidet pulote labang nelitum ta chinidun-edetlo. Bonsitame non abang ke irong pen, inut arong sarthe pen tangka 500 lapen photo, passport nangji pusi lasonsi chipaklang. Ba karjudunlong lason. Lapen penang atum ke ke-en tang ta dolo bon. Bonta neli la chiningriji abang ke through nangtum media hoi pen chiningriji abang ke lahelo. Je labangso sorkari gaonbura atum keron ID abang ke en-un-edet si keme. Athe latum nelitum chingvai long pamemelang, KRA executive member ta do nangjilang. Lapen api extended ta hang nanglang, kopi apotsi ID nangkok ma koson ma. Te bonta me non amat ke nelitum ID ke nelitum seal stamp kadokave kachesemar sitame hala appointment letter ahut nangkeron a number si nelitum ID halasi chitinbom. Te laso V-form non la akejoi pen patta kepiji pu V-form amokha ke nanglitum arong asar along, tin arong asar along ta nangli rep lo ma lapen nanglitum issue longlo ma? Ai, penang adim ke lelo, V-form penang adim ke rong asar arideng ta kele ilong longni ke arjulong jailo. Anta me Pamo ison alam hala town a tax non ke-en abang pu alam abang kopuson me ke klardak pen thadagi ma? Alam ke lapu amelo neli chinidam ke. Je aphrang ke adorkom he chiri achiri pen ahisap langdamlo pulo tangte. Ta non abang ke chiri isi isi 200 en pulo tangte. Aphrang pen ke chingbar bedelo. To non akimi 2024 aningkan masi laso notification kedo pulote. Laso pen ningkan 10 khajana tute ba ningkan 20 tute atum ta laso ateng si endet, 200 endet. Labangsi latum unjustified pusi neli puji. Justified kali lake. Jongsi alangtum enji pulote kopi arni pen ma alangtum notice kejari, halaso arni pen aphi an non an enji pusitame thala ave. Laso apotsi rong don mekar atum ta aning kesiksak ba ke-un-e dokok ajoine si town nangne pu ta kaningje tahai. Na. Mane tax abang la non 2024 pen ke effect aphi si en nangpo. Nangtum tengte. Non abang ke hala ningkan 10 kipi thekthe tame penang ke effect laso abang a-rate si enrong pialo. Laso abang si non mat enrong. Lasi penang adung ke kipi thekthe ta laso apotsi dokoklo tahai lo. Do-olo mati ningkan 10 mane pipe mane ningkan 20 ta pipe ta dolo. Laso apotsi ke penang adung ke kipi tong thekthe ba kipi un-e ta pen ta dokok tahai. Pini media hoi pen kapaklangji ning hang lapu-an lo. Atheke nelitum Dolamara town nelitum aphan ke award bang thak lo, ba nelitum ke award ta nelitum number 5 award lo. Lasi nelitum kedo neli ning hanghe pu chepaklang kangtung, ba nelitum neli ning kedo, laso alam ke keningje kangtung lahenlo. Atheke nelitum dak Dolamara pu adim abang ke town chelon mate chelonle. Atheke dak nelitum Malaysia along high school ihum dolo ta anta provincialize korire. Pen hospital, mesen hospital non anta ave. Pen ambulance anta ave. Pen kopine ultrasound nangji, ba kopine X-ray nangji, ba kopine blood test nangji pu avarsai anta ave. Pen ambulance anta ave, rat atum si kechelang kedam kevang akeng pen. Lason loksi kesiksak nang, jai pen kechepon. Lapusonsi nelitum dak ketheklong. Lasi laso hospital avarsai ta mesen kalilang, lapen la-anchot ta kalilang, college ta ave, lapen thetan thetan kopine restaurant ba lason hotel kethe ajo dokokji aphan ta hubidha ta ave. Lasi nelitum ke rat kechongdat det atum ke town ateng pen le pongte pine suri 400 400 hajira si kelong nangji. Sitame non nelitum ke rong angbong ke nelitum ke 500 pi abang ta un-e angse. Pen kechongdat nelitum 150 200 anta kopuma lapu-an kesung. Lapen nelitum kechongdat chot saise Karbi akhei ke apotsi nelitum ke town kedo ke a-tax do pu nelitum chini. Lasi labangso a-tax si kepithu thatha lo le pongte nelitum ke konatsi kereng theklang ma. Ke non keduk anpar arusi dukpo. Lapen ke hajira chot kalilang arni kangsam bojar town lo le pongte daily bojar dopo. Ladak daily bojar ke Karbi nimarli atum, sarpi atum sitame han kechojorpo sitame tax enpo. Lapen hem rit ta tax enpo. Lasi lahai kadokave mathadam si nelitum ke un-e lapen nelitum kedoji nening hanghedet adim lahenlo. Lapen kejutsi neli ningje kangtung lahenlo. Non khajana mane revenue anatthu khajana nangkehang an bang nelitum ningduklo. Atheke aphrang ningkan kep khajana kepichok thekthe atum ta do, ningkan ingkoi an khajana kepi thekthe atum ta do. Ta halabangso khajana a-rate pen non kehangthu abang ke pining si ke-effect lang. Sitame pining chiri si aroiso pulo ne ko-an lone, akhajana hangrong abang ke kepi thekthe atum ke aning duklo pen sungkrunglo non. Lasi lahai pen pensi nelitum ke town ke nangne pu kechethan-ilo. Lasi neli ningje-o-elo la-an lo. Lasi ison alam arjulang athe nanglitum rong asar hoi pen town nangne pu aphan ma nangtum pen lo kepale do pusi neli arjulang. Labangso aputhak komat arideng si nangtum lo kepidam lapen labangso alamthak nanglitum along nangle thulo ma? Oh, laso alam abang nanglengkar jumisenlo. Atheke nelitum labangso town nangne pu abang ke nelitum proceeding chetoklo lapen ke nelitum chingvai cheperailo, rat asohi ta nelitum hadak pisi slogan ta hangsi nelitum labangso alo ke nelitum council mane EM arideng nelitum thondam longlo, application pen pen nelitum thondam longlo. Bonta halapu pen a-reply mate halapu pen thangta nelitum abirta non anta arjulongle. Ante town ke non nanglitum nangne pusi pulo sitame town abang ke non ningkan pho town, Dolamara town lo pudet pen non ningkan pho running lo. Running. Lockdown ningkan si town kepangdak. Lasi akut tame longthelo pu nanglitum konane kachiri dam thai dolang ma je ladak Dolamara aphan abang town nangparlule det pu labangso nanglitum ning chethe dam thai dolang ma? Nelitum ning chethe ke la-an avelo. Karbi Anglong, Team Karbi Anglong, kene CEM Doctor Tuliram Ronghang kehai atum lapen ke revenue EM atum, alanglitum nangjingsura ra, nelitum labangso town abang nangphripidak asonte pusi nelitum neli ning kehanglo, nelitum ke kedoji ma ning hang-e pin town arlo abang ke. Te lapu la non rong asar nu Terang asangho do alangli abang ke town alongsi non mat ward commissioner lapen vice chairman tame arpu dengdunbom. Pulote alangli la rong asar klembom un ahut ako town nangne, ha town nangne pusita ako vice chairman ta alangli endunbom kopine, alamthe nangli ahin pen clear thanji avarsai do ma? Oh, labang lalo je ene neli vice chairman si Dolamara town along ke arpu dengdunbom. Lapen pu ahin abang ke Duarbagori rong asar amei along akongchun abang. Lasi dak neli puji lahenlo, akaphek ke, athe jitu town jongsi nangnelo jongsi rat atum chedon thip pulote kepulang. Lake neli vice chairman ta nangnelo. Sita rat aling, rat atum kolosi kachetong ma. Jongsi rat atum jongsi town dak ke nangji atum dokok pulo tangte, labang ke dokok pe. Ba dokokji pu neli ningje ta chokche, athema a-system do, election a-system do jadu. Halaso ahut lake rong atumsi vote piji, rong asar atumsi vote pi, rong aso atumsi, mekar sarlar atumsi vote piji apot. Halatum mo komat aphan ma pahai lake halaso an aphi ansi chiniji. Bonsitame non ma neli puji abang lalo, rat atum jongsi vote nangne, town nangnelo pu jongsi ningje thip pulo le pute ladak neli vice chairman ke thang alam avelo. Chethan pet sita sumse.